Yun o, yun o. Wala, binangking o. Binangking o. Yun o. Yun o. Wala. Ayun o. Ayun o. Hinahabol ng underball o. Hinahabol ng underball. Yun pa o. Ayan o, ayan o. Aerox o. Yun o. Bumakpak ang Aerox o. Big bike, another big bike. Another big bike. Another big bike. Yun o. Ayaw di magpatalo. Ito pa o, ito pa o. Ayan o, sabayan yung dalawa o. Yun o. Yun o. Ayan pa o. Yun pa o. Yan o. Habulan talaga. Oy! Lah! Grabe naman to. Ibang klase yun ha. Ala. Lah! Putay nilagan. Oy, sinayaw-sayaw pa. Grabe ako. Ayun o, si ate o. Ate o. Ayun pa o. Ah, wala nang tigil. Ayan pa o. Ayan pa. Ayan na. Ayan o. Counter line. Yun o. Ayun o. Ayan o, big bike, big bike. Yun o. Grabing mga bakbakan dito ngayon ah. Grabing bakbakan dito. Ayan o, narinig ko na naman o. Yun o, humataw yung big bike o. Humataw yung big bike o, ayan o. Yun o. Yun o. Yun o. Ayan pa, ayan. Ah, grabe. Ito ay nagkapagpa. Ah, grabe. Wala, singit na singit. Ito pa oh. Yun oh. Yun oh, tagilid oh. Ayan pa oh. Yun oh. Oh, yung magpawat oh. Ah, ito, si Idol. Idol oh, ayun oh. Yun oh si Idol oh. Ah. Tinuhod niya yung semento. Tinuhod niya Idol ang semento. Kita mo yun? Ah. Wala akong video. Yan pa oh. Ah, ito pa oh. Talaga matinding bakbakan talaga oh. Ayun oh. Ayan na, wala, munti ka na. Oh, grabe. Munti ka na yun ah. Ito pa oh. Ah. Hinigang. Grabe, hinigang. Yan pa oh. Yun, hinabol na ang big bike ng kulay green. Ah, ito. Uy. Ito pa. Uy, ayun pa oh. Chill ride lang oh. Chill ride lang oh. Chill ride lang oh. May kasamang baby. Oh, si ate oh. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Ah, hinabol na oh. Yun oh. Yun oh. Yun.